en su lugar Macón Kadosh. Exáltenlo en la bóveda de los Shamaín de su poder. Exáltenlo por sus obras poderosas. Exáltenlo por su grandeza inmensa. Exáltenlo con golpe de chofar. Exáltenlo con arpa y con lira. Exáltenlo con panderos y danza. Exáltenlo con flauta de instrumentos y de cuerdas y con el órgano. Exáltelo con címbalos retumbantes. Exáltelo con címbalos retumbantes de júbilo. Que todo lo que tenga aliento exalte a Yahweh. Aleluya.